Сэрии, бу биэс буукубаттан турар кылгас тыл төһөлөөх амырыын алдьархайы аҕалбыта, төһөлөөх элбэх харах уутун тохпута, төһөлөөх ыал олоҕун огдолуппута буолуой? 1941 сыл, бэс ыйын 22 күнэ. Ыраас халлааҥҥа этиҥ эппитинии, ыҥырыктаах ыар сурах дойдуну тилийэ көппүтэ. Ийэ дойду көмүскэлигэр сэбиэскэй норуот биир киһи курдук туруммута. Биһиги Сахабыт сирэ онтон туора турбатаҕа. Элбэх эдэркээн уолаттар тапталлаах дойдуларын, чугас дьоннорун, аччык күөх алаастарын хаалларан, Аҕа дойдуларын көмүскүү арҕаа айаҥҥа аттаммыттара. Сэрии кэмигэр Саха сириттэн 62 тыһыынчаттан тахса киһи ыҥырыллан барбыта. Олортон 38 тыһыынча кэриҥэ буойун сэрии толоонугар охтубута, сороҕо сураҕа суох сүппүтэ. Саха сириттэн ыҥырыллыбыт саллааттар сэрии бары улахан кыргыһыыларыгар харса суох кыттыбыттара. Олор истэригэр бааллара сытыы харахтаах снайпердар, хорсун-хоодуот летчиктар, танкистар, сатабыллаах разведчиктар, артиллеристар. Биһиги биир дойдулаахтарбыт атын бырааттыы омуктары кытары сэргэ, өлөртөн куттаммакка, өстөөҕү утары сэриилэспиттэрэ. Уһулуччу хорсун быһыыны көрдөрбүттэрин иһин 24 буойун Советскай Союз геройдарынан буолбуттара. Биэс киһи Албан аат орден толору кавалердарынан ааттаммыттара. Биир дойдулаахпыт Михаил Михайлович Стрекаловскай сахалартан бастакынан Россия Геройун үрдүк аатын сүкпүтэ. Маны тэҥэ өстөөх кыайыыга аччык аҥардаах сылдьан барыта фронт туһугар, барыта кыайыы туһугар диэн тыылга үлэлээбит хас биирдии киһи сүдү кылаатын киллэрбитэ. Патриотизм, интернационализм идеяларын үрдүктүк тутуу, норуот биир сомоҕо буолуута Улуу Кыайыыга сирдээбитэ. Биһиги билиҥҥи эдэр ыччат, эйэлээх олохпутун уһансыбыт ытык дьоммутунан киэн туттуохпут, кинилэр сырдык ааттарын өрүү үрдүктүк тутуохпут. Сэрии диэн тыл уордаах дуораана сир үрдүттэн тамта сүтүөхтүн. Эйэ диэн тыл иллээх дорҕооно этиллэ туруохтун.